Sup ayam suwir amunisi untuk yang lagi batuk pilek sekeluarga. Selainnya green pasti gampang bikinnya juga set-set. Ayam digoreng lalu tiriskan minyaknya. Bawang putih tumis, tambahkan pala dan margarin, tambahkan air secukup. Kentang, wortel, dan bombay masuk. Ayam yang sudah empuk bisa disuir-suir sesuai aja. Buncis masuk. Ayam suwir masuk, lalu tambahkan bumbu-bumbu lainnya yang sudah aku tulis. Jangan lupa dikoreksi rasa. Simpel banget kan bikinnya, sat-set langsung jadi. Yuk di recook bun, happy cooking.